Znači, Aleksandra Matić, Nikola Peulić, Sneg identitet u romanu Snežni, ovo nema greška, štamparska, u romanu Snežni čovek Davida Albaharija. Hvala na najavi, uvaženi skupe. Identitet se konstruiše kroz kompleksan proces interakcije između subjektovih doživljaja, društvenih uloga i geopoetičkih faktora. On je dinamičan i može se menjati tokom života pojedinca u skladu sa životnim okolnostima i promjenama u širem društvenom kontekstu. Problem identiteta vezan je pre svega za kulturno-istorijski kontekst u kome roman nastaje, a to je nestabilan period 90. godina prošlog veka. Snežni čovek progovara o iseljeniku, subjektu koji menja neposredni egzistencijalni prostor, pa je problem identiteta važan horizont ovog narativa. U meteopoetičkom čitanju Albaharijevog delo progovara o identitetu koji poput pahulja snega neprestano izmiče postmodernističkom junaku. Kroz simboliku snega autor istražuje različite dimenzije postojanja, prisile na adaptaciju i traženja sebe u okruženju koje se promenilo. U ovom romanu sneg nema status atmosferske padavine, već je snažan poetski simbol koji govori o složenoj, ali plazmatičnoj formaciji ljudskog identiteta. Sneg sa svojim karakteristikama da pokrije i izjednači horizont vidljivog u jednu ravan, postaje alegorija za proces preispitivanja identiteta u postjugoslovenskom kulturološkom kontekstu. Albahari koristi sneg kao metaforu izolacije i hladnoće, ali i kao prostor za kontemplaciju i samoispitivanje. Ovakva simbolička preraspodela i dinamika izazivaju subjekta na promišljanje o vlastitom identitetu i kao da snežne pahulje sakrivaju nevidljive naboje prošlosti i traume koje junak u savremenim kulturno-istorijskim kretanjima ne može da prevaziđe. Važan je taj trenutak promene iskustva, promene perspektiva, promene sredine i pokušaj da se ono što je traumatično, koliko u istoriji, toliko u ličnom doživljaju sveta, osmisli sam čin pripovedanja. Sneg i identitet. Prostor u kome se pripovedač zatiče sletanjem na novo kopno predstavlja simboličku atributizaciju novog rođenja. Međutim, dolazak, otvoren citat, u svet, zatvoren citat, ne obećava i nov dom, već ostavlja prostor potrage koji će tek klarifikovati da li će doma biti ili ne. Albaharijev pripovedač percipira grad kao lavirint, gde na samom početku primećuje rizik kretanja i u novom svetu, iako je stari tek napustio. Otvoren citat, izlazna vrata su se automatski otvarala i zatvarala, ali svaki put, bez obzira na to gde sam se nalazio, video sam šofera na istom mestu, u nekoj vrsti uniforme sa kačketom i sa visoko podignutom tablom na kojoj je plavom kredom bilo ispisano moje ime. U savremenom društvu problem identiteta često je kompleksan i multidimenzionalan, a decentriran identitet gotovo da prati konceptualizaciju ovog fenomena. U kontekstu Albaharijevog romana, slika vozača koji čeka sa tablom na kojoj je ispisano ime glavnog junaka, a koje narativ ne uspeva da vizualizuje, služi kao metafora za percepciju nepostojećeg identiteta u postmodernom svetu, gde su centri političke i kulturološke moći stalno u pokretu. Pripovedač čija je svest o samom sebi uslovljena spoljašnjim fundusima i percepcijom drugih, odražava koncept decentriranog identiteta. Ovaj identitet ne počiva na fiksiranim osnovama, on je polivalentan i varira u zavisnosti od konteksta nestabilnih pozicija moći na prostoru Jugoslavije do jasno postavljenih pozicija centara moći na novom kopnu. Identifikacija napisana na tabli, koja je u suštini eksterna predstava identiteta, postavlja pitanje: ko smo mi zaista i koliko su naša imena i uloge u društvu uslovljeni tuđim percepcijama? U složenoj drami glavnog junaka, koji je razapet između prošlosti i sadašnjosti, domovine i novog pristana, sneg simbolizuje težnje i strahove, ali i referiše na uspomene i izgubljenu prošlost. Kako sneg pada, tako se i slojevi identiteta nagomilavaju. Protagonista se susreće sa pitanjem koji je on zaista u svetu koji se brzo i radikalno menja. U dodiru sa akademskom zajednicom novog sveta, on se suočava sa nekonvencionalnim načinima razmišljanja o sebi i drugima, što ga tera da gotovo nasilno preispita
i ponovo sagleda svoja dotadašnja ubeđenja i vrednosti. Ovakvo traganje za identitetom često je podstaknuto spoljnim prisilama i nepredvidivim retoričkim kontekstima akademske zajednice nove sredine. Otvoren citat: kada je profesor političkih nauka upotrebio reč eksperiment, vaša zemlja je bila neuspešni eksperiment. Kako Rosić primećuje, postmoderni subjekt nužno je politički osvešćen subjekt koji se nalazi u interakciji sa društvenim kontekstom u kome se njegova subjektivnost proizvodi, prepoznajući metamorfoze i mutacije istog konteksta kao i polifoniju diskurzivnih praksi. Na taj način postmoderni subjekt istovremeno prepoznaje sebe kao objekt vlastitog istraživanja. Al-Bahari preispituje sneg kao simbol kolektivnog pamćenja. U kontekstu post-jugoslovenskog društva sneg nosi težinu istorije, sećanja na ratove, gubitke i migracije. Sneg predstavlja istoriju, ali kao onu koja nosi bezvremenu dimenziju sveta, a kao nešto što je nemoguće zaboraviti ili odbaciti. Kolektivna istorija obličena snežnim metaforama omogućuje čitaocu da razume kako prošlost utiče na lutajuće identitete u sadašnjem trenutku. Ovakva interpretacija ne samo da oslikava lična preispitivanja fiktivnog lika, već pruža uvid u kolektivne traume koje oblikuju način društvenih kretanja. Al-Baharijev protagonista ostaje zarobljen između dva sveta, kao čovjek bez domovine, gde s jedne strane pati zbog istorijsko-političkih dešavanja i osjeća nostalgiju prema svojoj bivšoj zemlji, dok s druge strane ne želi da prihvati svoju novu životnu situaciju. Sve se svelo na problem traženja ličnosti, odnosno na biranje, jer svako moguće ja sadržajno je u meni sadašnjem. Ovdje nema sukoba jer postoji kontrola od jednog ja isturenog na poziciju višu od ostalih. A takvo ja, ističe Leonid Šejka, ima poziciju da bira. Identitet Al-Baharijevog junaka se rasipa i objavljuje i potvrđuje kao mnoštvo. Njegov pripovedač zauzima onu poziciju koja ne može da konstituiše iskonsku sliku subjekta, već se pojavljuje kao serija tog iskonskog. Otvoren citat. Više nije čak reč ni o bliznaštvu, već kod dvojaca ili blizanaca postoji neko specifično svojstvo i neka osobita i sveta fascinacija. Dvojke, onoga što je odmah dvoje i što nikada nije bilo jedno. Dotle kloniranje posvećuje ponavljanje istog, 1 plus 1 plus 1 plus 1 i tako dalje. Prazan bazen u zadnjem dvorištu našeg pripovedača metafora je praznine samosvesti i nemogućnosti pripovedača da se vidi, što dovodi do krize u procesima samospoznaje i samosagledavanja na kojima roman neprestano insistira. Bazen koji nije napunjen vodom ne odražava ništa, odnosno on simbolički nagoveštava ono što junak možda osjeća, ali to nikako ne estetizuje. Prazan bazen koji je kao prazno ogledalo može biti metafora za stanje junakove introspekcije, prostor u kome on ne može da se vidi ili razume svoje sopstveno mesto u prostoru. Bazen kao prostor u kome je nekada bilo nečega, a sada ničega, simbolizuje pripovedačevu svest o tome da se nešto izgubilo. Prazan bazen nije puki estetski ukras, odnosno on je prostor komoditeta u kome pripovedač može da uživa. Tumačenje praznog bazena kao praznog ogledala dozvoljava dublju i kompleksniju interpretaciju. Takav bazen kao prostor koji čeka da bude ispunjen i koji ne odražava nikakav odraz, može reflektovati duboku krizu identiteta i nesposobnost za samoispitivanjem ili nekakva neispunjena očekivanja života glavnog junaka. On je nedvosmisleno prazan, kao što je i sam junak u potrazi za smislom i identitetom. U tom slučaju ja dobija fantomsku formaciju koja vodi ka radikalnoj drugosti. Ta praznina, odsustvo znaka, kao što vidimo, uslov je da se u šupljini bića nastani fantom koji neprestano potiskuje ontološku kuću svog domaćina. Nijedno ja, ističe Kluščević, nije kompaktna celina, već skup, promenljiv i neravnomeran, a ipak u ravnoteži traži skup mnoštva pojedinačnih ja, između kojih se ličnost stalno koleba u nemogućnosti da izabere pravog sebe, odnosno svoj identitet.
Na kraju romana Davida Albaharija figura dvojnika kulminira u predstavi snežnog čovjeka. Otvoren citat: sneg na pretjerano lak način poništava spoljni svet. On, kako ističe Bachelard, uopštava svemir u jednu tonalnost. Pomoću jedne jedine reči, sneg, svemir, je izražen i uništen za zaštićeno biće. Sneg je jedna ne kuća u istom smislu u kojem metafizičar govori o jednome ne ja. Kraj citata. Pokrivenost sveta snegom, koji Albaharijev junak nikako ne uspeva da raščisti, potvrđuje njegovu nemogućnost da pobedi drugog van sebe, ali i onog u sebi. Otvoren citat: u univerzalnoj belini osjeća se dejstvo jedne kosmičke negacije. Kraj citata. Albahari koristi sintagmu snežni čovek umjesto imena Snežni Belić. Na taj način se ističe složenost identiteta glavnog junaka, ali i upućuje na razne slojeve značenja koje se povezuju sa tim pojmom. Snežko Belić sadrži svakako naivne predstave na dečije tvorevine, što svakako navodi na bezazlene konotacije i tumačenja. Međutim, Albaharijev složen pristup ovom literarnom simbolu odbija da se ograniči na takav semantički opseg. Koristeći obezličenu sintagmu, autor stvara sliku koja je mnogo kompleksnija. Ova sintagma podrazumeva ideju o nestabilnosti, prolaznosti, neudomljenosti, a svakako odražava unutrašnje stanje glavnog junaka. Snežni čovjek simboliše emotivne blokade, sećanja i traume koje sačinjavaju život pripovedača sve kroz njegovu bezličnost. U trenucima kada sneg uokviruje svet oko glavnog lika, on simbolizuje osjećaj zatvorenosti i bespomoćnosti. Albahari kroz intencionalan izbor sintagmi u ovom delu pokreće važne pitanja o imenu svog pripovedača, samoći i složenosti kako postmodernog junaka, tako i čovečanstva. Koristeći snežni čovek umjesto Snežko Belić, on ne samo da odbija da pojednostavi portretizaciju literarnog lika, već otkriva duboke slojeve ljudske prirode, ističući kako ime može da nosi značenje koje prevazilaze formalnu identifikaciju. Ovakva preraspodela u imenovanju ne samo da obogaćuje semantički raspon imena, odnosno ne imena, već i samu priču, ostavljajući čitaoca da razmisli o prirodi fluidnog identiteta i njegovim manifestacijama u savremenom društvu. Metopoetički status snega odražava lične i kolektivne aspekte pripovedačevog identiteta i načine na koje prošlost oblikuje njegovo prisustvo u novom svetu. Polifona konceptualizacija identiteta u romanu Snežni čovjek ne ogleda se samo nestabilnoj poziciji subjekta romana, već i u promenljivoj figuraciji pripovedačevih dvojnika. Albaharijev junak konačno objavljuje. Otvoren citat. Ti si neko drugi, rekao sam sebi. Nikada niko nije uspeo da pobegne, pisalo je u jednoj knjizi, jer beži se samo od sebe, ni od koga drugog. Kraj citata. Negacija vlastitog ja kulminira na kraju romana, otvoren citat: ja je najbolja maska, ja pomislio sam, ne postoji. Kraj citata. Promišljajući o temi identiteta u Snežnom čoveku Davida Albaharija, bašlarovski se možemo zapitati gde se nastaniti u toj drami intimne geometrije. Dakle, na površini bića, u toj oblasti gde biće želi da se manifestuje i želi da se sakrije, čovek je odškrinuto biće. Takvu oškrinutost bića posjeduje junak Albaharijevog romana, a u toj pukotini umjesto identiteta narativ upisuje jednu snežnu pahulju. Hvala. Ostajemo na istom geografskom prostoru, znači Kanade, ovog puta je Alberta, ovo će biti Quebec. Za Valentina Tulović će nam govoriti o motivu zime u delu Jedno razdoblje u Emanuelovom životu Marie-Claire Blais. Izvolite. Hvala, dobar dan svima. Ovako, prvo ja bih krenula od toga zašto baš ovo delo i zašto motiv zime. Dakle, ova spisateljica kanadskog porekla je, o ovom delu se već pisalo, ali se ono analiziralo iz nekih drugih, da kažem, aspekata, nikada iz ovog aspekta kroz prizmu vremenske prilike. Tako da sam ja našla pravu priliku i pravi moment da zapravo govorim o zimi, o kojoj je ona toliko isticala u svim svojim delima,
u svim intervjuima koje je davala u naučnim časopisima, dakle govorila o jednoj društvenoj nejednakosti, o problemima koje su se ticale društva u Kvebeku, ali uvek smeštajući okvire neke vremenske prilike. U ovom delu konkretno se radi o zimi. Sad ovako, dakle, zima je tematski vezana sa krajem ciklusa, sa nečim što nestaje da bi se ponovo rodilo i u našem radu bavit ćemo se analizom događaja kroz prizmu tih vremenskih prilika sa posebnim osvrtom na temu života i smrti, a nešto kasnije ću objasniti kako su baš tema života i smrti vezani za zimu u ovom delu. Prosto često su ti zimski predeli tu da predstave rezigniranost čoveka, a kada nisu u vezi sa psihologizacijom likova, deskriptivni delovi dočaravaju beskrajna prostranstva i prosto upotpunjuju fabulu. Osvrnula bih se i na dva pejzaža, to je taj spoljašnji pejzaž u kome, da kažem, ona pisala, dakle to je opisivanje predela Kvebeka i taj unutrašnji pejzaž imaginarni koji dele likovi. Sad, šta je suština u stvari u njenom pisanju? Jeste da je ona htela kroz događaje u svojim delima da objasni unutrašnje nezadovoljstvo i hladnoću ljudi koji su tada u Kvebeku bili pod jednom vlasti koju ću nešto kasnije spomenuti. Htjela je da preko tih spoljašnjih pejzaža, preko opisa, u stvari objasni to unutrašnje nezadovoljstvo i hladnoću. Tako da ona spoljašnju hladnoću vezuje sa unutrašnjom onu koju osjećaju likovi. Da bih malo uvela samo u temu, ja bih nekoliko reči o njoj. Dakle, ona je jedna od najvažnijih ličnosti u kanadskoj književnosti francuskog govornog područja, dakle književnosti Kvebeka. Pisala je romane, pripovetke, scenarije za radio i televiziju, ali najviše se njeni radovi bave temom društvene nejednakosti, zločinima, temama i tako dalje, i ona je prosto u jednom intervjuu iz 2005. izjavila da evocira univerzum obeležen patnjom, siromaštvom, borbom za opstanak, mržnjom, ružnoćom, zlom, smrću, čak i ako su ove teme šokantne. Ja bih citirala samo nju iz tog intervjua gde kaže ovako: nisam aktivista u tradicionalnom smislu te reči, ali stvaram angažovanu književnost na neki svoj način. Uključena sam u vreme u kom živim, u probleme koje imamo. Ne krijem se iza reči, naprotiv, svedočim o besu koji vlada oko mene. Monstruozne aspekte našeg sveta, nas samih, to ne smemo izbjegavati. Ovo delo je u stvari kao jedna parodija i kritika na klasičan francusko-kanadski roman koji je idealizovao život na selu. Sad, ono što je ona htjela zaista da uradi u ovom romanu jeste da prikaže da iako jedna, da kažem, ako čitamo onako bez nekog zalaženja u dublju analizu ovog dela, rekli bismo kako bih sad rekla, jedna porodica sa 16 članova, sa 16 dece, otac, majka i baka, tu bismo se zaustavili, ali ako pogledamo malo dublje i malo više analiziramo ovo delo, možemo da se zapitamo zašto baš zima i zašto baš ta hladnoća prožima celo to delo. Nešto za 2 minuta. Dakle, ta godišnja doba mogu da se koriste u delu da objasne čitaocu protok vremena dok priča napreduje od proleća do zime. Sad, ako čitamo to delo tako kao što sam rekla, samo bez neke dublje analize, ne bismo mogli da znamo tačno u kom periodu se ovo delo, o kom periodu govori. Ali ako posmatramo, dakle, šta je ona htjela zapravo da kaže, možemo da objasnimo zašto baš zima, zašto ta hladnoća. Sad, ja sam to, ovdje samo da pojasnim, jeste, dakle, da tu se radi o romanu u Kvebeku u doba Velikog mraka u kom su dominirale, dakle, crkva i katolicizam, koji su uspostavili vrednosti i norme za društvo, a te moderne i liberalne ideje su potisnute u korist društvenog konzervatizma koji podržavaju upravo ta crkva i vlada Duplesija. Tek će tiha revolucija transformisati društvo Kvebeka narednih godina i otvorit će vrata budućnosti koje će biti kao lepo proleće koje se čeka do samog kraja ovog teksta na koje na kraju stiže. Dakle, ako posmatramo hronološki, mi možemo ovo delo da posmatramo, dakle da ga stavimo u jedan okvir. Delo počinje rođenjem dečaka. Sad, i tu je jedno rođenje, ako pravimo paralelu, ono što sam malo pre rekla, život i zima, smrt i zima. Dakle, ako govorimo o životu i zimi, rođenje je nešto što je pozitivno i što bi trebalo ovde kada čitamo ovo delo da shvatimo kao jednu, da kažem, nešto što je pozitivno. Spisateljica ne koristi to tako da objasni, a baš, evo reći ću i zašto. Opis
romana, odnosno roman počinje opisom Kvebeka, jednog hladan period, zimski predeli, nemaština, siromaštvo ove porodice i tako dalje, i rađa se 16. dete po redu. Dakle, mi već imamo neki, kada čitamo, stvaramo neki utisak da to i nije tako dobro što se to dete tada rodilo u takvim uslovima. To je ono što je ona htjela zapravo da pokaže. Odnosno, da i to nešto novo što se rađa u onome što već postoji ne može mnogo da se promeni. To je zapravo ona njena korelacija sa političkim tim problemom koji je tada bio u Kvebeku tih godina. E sad, ja bih samo istakla i ono što je interesantno, to je sam naslov ovog dela. Saison, ako posmatramo na francuskom, dakle prema Larussovom rečniku, može da se smatra, to jest definiše se kao stanje atmosfere u kom vlada određeno, kako bih rekla, određeno stanje atmosfere, ali može da se posmatra i kao godišnje doba ili razdoblje. Kako god da prevedemo ovo delo, suština je ista. Dakle, pratimo život jedne porodice u teškim, surovim vremenskim uslovima, dakle gde vladaju hladnoća, zima i tako dalje, pročitaću neke od opisa ovde, ali s druge strane, ako posmatramo kao godišnje doba, opet se vraćamo na zimu, što jeste tema našeg rada. Ceo roman smešten je u okvire te ledene zime i evo nekih od citata koji se nalaze na skoro svakoj stranici ove knjige. To su: drhtao je od hladnoće dok ga je baka kupala u hladnim čaršafima u hladnoj sobi. Siromaštvo zaustavlja moje pero, kao i ja, ne samo siromaštvo, nego i hladnoća, jer se mastilo smrzava na mom peru, kao i ja u ovoj hladnoj januarskoj noći. Već sam rekla da prosto su svi junaci zatvorenici hladnoće, a zatim jednog sistema. To je ono što je glavna odlika ovog dela, i tekst je u jednu ruku i patetičan, ali u isto vrijeme i zabavan i poučan, odnosno ideja ove spisateljice jeste bila da probudi svest kod čitaoca, da se oni prosto zapitaju o tom periodu iz Kvebeka 20. veka, ali i da ukaže na te neke ideje koje su vladale, koje su bile konzervativne i protiv kojih se nije moglo. E sad, ja bih samo još istakla da, malo pre sam napomenula da ako govorimo o hronologiji u delu, ona postoji samo ako govorimo o tom godišnjem dobu, dakle o zimi koja vodi do proleća, odnosno između tog momenta rođenja Emanuela i njegovog ponovnog pojavljivanja na kraju kada mu, citiram, više nije bilo hladno jer je, citiram, izašao iz mraka. Opet ovo izašao iz mraka, opet je kao neka veza sa tim političkim momentom. Ledeni momenti, snežna atmosfera, to su detaljni opisi u delu, i ja bih samo rekla još da vrednosti koje je u ovom delu ona kritikovala, napala, jeste da se one jasno razlikuju od tradicionalnih i konformističkih ideja koje su bile zastupljene u Kvebeku i da se ovo delo može smatrati pamfletom protiv načina života u njenom okruženju, u kom je ona uz pomoć ironije i jakih kritika uspela da se dotakne i da negira ono što je do tada bilo uzdizano. Ono što bih još voljela da napomenem jeste da se ovo delo često posmatra kao naturalističko delo i da se često dovodi u vezu sa Zolom. Zašto sa Zolom? Zašto sa naturalizmom? Pa znamo da naturalisti su težili tome da stvarnost prikažu onakvom kakva jeste, zaista to je bio i njen cilj. I zašto još sa Zolom? Zato što je i Zola pisao o tim problemima nemaštini, siromaštvu, gladi i ostalim, da kažem, tim nekim temama koje nisu bile tako pozitivne. E sad, ono što je ova autorka uradila jeste da je sve te negativne događaje provukla kroz jedan okvir tog zimskog ledenog doba koje nas prati od početka do kraja. Dakle, kada biste sada uzeli, na primjer, ovu knjigu da pročitate, ono što biste prvo zapazili jeste mnogo opisa, mnogo likova, međutim, samo dva junaka koja vode, da kažem, celu priču i koja se uvek smeštaju u te okvire tog hladnog i ledenog. E sad, ja sam imala samo ovde, ako budem to, da, koliko je ta zima bila teška, pokazuju i neki od sledećih citata. Kaže: sanjam samo trule plodove na granama, a više ne vidim ni cveta. Svuda je zima, hladno je, ali zaista najtužnije kad se izgubi apetit i kada je zima.
Ta simbolička značenja zime zavisi i od istorijskog i kulturnog konteksta. Zima može da predstavlja i nadu, dakle zima kao iščekivanje nečega što će doći, u ovom slučaju proleća, što potvrđuje i jedan deo iz ove knjige gde kaže: svi su u kući kaštali, mogli smo čuti kašalj kako zviždi poput suvog povetarca kroz pukotine kreveta i vrata. Sve prođe sa zimom, rekao je moj otac i bio je u pravu. Ja bih ovde prosto, kako bih rekla, zaključila jednu priču i rekla bih da možda ne sad sa potvrđenim ovde vama prikazanim primjerima, ali ako biste svaku stranicu pogledali ove knjige i pročitali, zaista biste videli samo opise i našli bismo na reči poput hladan, zimski, snežan, leden i tako dalje. Dakle, sve to je zapravo ona iskoristila da prikaže ono kako su se likovi osjećali zaista u unutrašnjosti, ali ne likovi kao likovi ovog romana, nego jedno društvo celo u tom periodu u Quebecu 20. veka. Eto, hvala. Hvala. U prvoj polovini. U prvoj polovini 20. veka, da. Hvala, Valentina. Ovim smo zaključili književni deo. Književni deo i prelazimo na lingvistički deo. Reč imaju Bojana Radenković-Šošić i Milica Ljubanić. Naslov njihovog rada jeste Frazeologizmi semantičkog polja jesen i zima u italijanskom i srpskom jeziku. Zvolite. Hvala na najavi. Tema našeg istraživanja i današnjeg izlaganja jesu frazeologizmi semantičkog polja jesen i zima u italijanskom i srpskom jeziku. Frazeološke jedinice ili frazeologizmi predstavljaju jedan od ključnih izvora percepcije jezičke i kulturne slike sveta. Za nastanak frazeologizama značajna su različita verovanja, običaji i navike pripadnika određene kulture i ova činjenica se ogleda između ostalog i u postojanju velikog broja izraza koji u svom jezičkom sastavu imaju komponentu godišnjih doba i odgovarajućih meteoroloških pojava, a koje su nekada, nalazeći uporište u mitovima i različitim verovanjima, korišćeni da konkretizuju i simbolično opišu različite situacije i kao takvi su se zadržali u jeziku. Predmet istraživanja ovog rada, kao što smo rekli, su frazeološki izrazi sa semantičkom komponentom jeseni i zime, kao i njihovim meteorološkim pojavama u italijanskom i srpskom jeziku i sa ciljem utvrđivanja stepena podudarnosti frazeoloških jedinica sa komponentama jeseni i zime. Kontrastivno su analizirani frazeologizmi u italijanskom i srpskom jeziku navedeni u referentnim jednojezičnim, dvojezičnim i frazeološkim rečnicima oba jezika. U izlaganju se nećemo dalje osvrtati na najznačajnije odlike frazeologizama, o čemu će više biti reči u samom radu, već ćemo se fokusirati na poznate izazove sa kojima se prevodioci suočavaju tokom prevođenja. Naime, Caneto ističe da se od prevodioca ne očekuje da sačuva fonološki, morfološki, leksički ili semantički materijal originala, već da pronađe odgovarajući pandan koji zauzima isti semantički ili idiomatski prostor kako u izvornom, tako i u ciljnom jeziku. I on ovaj zadatak slikovito predstavlja primerom prevođenja sa engleskog na italijanski jezik, u kome engleski izraz break a leg prevodilac na italijanski jezik može prevesti jedino onim izrazom koji će biti jasan italijanskom čitaocu, odnosno izrazom in bocca al lupo. Ako bismo se samo oslonili na doslovne prevode oba izraza, koji bi na srpski jezik glasili polomi nogu ili italijanski izraz u usta ili čeljusti vuka, jasno je koliko njihova semantička i idiomatska vrednost postaje upitna u srpskom jeziku. Bakerova dalje smatra da su dva najveća problema sa kojima se suočavaju prevodioci prepoznavanje i tumačenje frazeoloških izraza u izvornom jeziku i različita značenja koje se njima mogu preneti u ciljni jezik. Tako prema Bakerovoj prevodioci mogu da se odluče za jednu od sledećih strategija.
Prva bi bila upotreba frazeološke jedinice slične strukture i sličnog značenja, druga upotreba različitih frazeologizama sličnog značenja i treća parafraziranje ili potpuno izostavljanje u prevodu. I na sličnim principima se zasniva i Ivirova podela odnose između frazeoloških jedinica dva jezika, gde u prvom slučaju u oba jezika postoji sličan frazem istog značenja, kao u primjeru alzare le vele, na srpskom jeziku dići jedra. Drugi slučaj gde u oba jezika postoje različiti frazemi istog značenja, na primjer aqua in bocca, na srpskom jezik za zube, i treći slučaj kada ne postoji odgovarajući frazem u ciljnom jeziku, kao na primjer fare il portoghese, pagare alla romana, gde bi prevodilac morao da se posluži nekim objašnjenjem, parafrazom ili opisnim prevodom. Takođe, bez obzira na strategiju za koju se prevodioci odluče, prevođenje frazeoloških jedinica treba analizirati u kontekstu etnocentrističkog prevođenja, u okviru koga se postavlja pitanje smislenosti i mogućnosti prevoda određenih kulturnih, socijalnih ili antropoloških komponenata u ciljni jezik. Za potrebe ovog rada analizirali smo odabrane frazeološke jedinice u jednojezičnim i dvojezičnim opštim i frazeološkim rečnicima italijanskog i srpskog jezika. Ovde možete vidjeti i rečnike koje smo koristili, zato što važno je naglasiti ne postoji italijansko-srpski frazeološki rečnik. Najsličnije tome što imamo jeste Golovićev rečnik koji obuhvata srpski, italijanski i francuski jezik. Naše istraživanje je teklo tako što smo prvo podelili na uža semantička polja i kroz odrednice vento, nuvola, pioggia, nebbia za jesen i neve, ghiaccio, freddo, inverno istražili prvo italijanske jednojezične rečnike, zatim zapravo rečnike opšte namene, pa frazeološke, zatim dvojezični rečnik italijansko-srpski Ivana Kleina i na kraju srpske frazeološke rečnike. Analizom korpusa pronađeno je 46 izraza iz semantičkog polja jeseni prema već navedenim odrednicama, a za zimu smo pronašli 39 izraza i u nastavku ćemo navesti odabrane primere razvrstane prema odrednicama i prema Ivirovoj podeli odnose između frazeologizama u dva jezika. Prvo, što se tiče frazeoloških izraza sa semantičkim komponentama jeseni, imamo odrednicu vento, gde smo pronašli primere za prva dva tipa odnosa, odnosno kada imamo slične frazeme istog značenja i različite frazeme istog značenja, kao na primjer andare secondo il vento, ovo su sad varijacije con il vento, dove tira il vento i tako dalje, gde na srpskom jeziku imamo okretati, povijati se prema vjetru, kako vjetar puše, kako vetar duva takođe. Primer za različite frazeme istog značenja bio bi dire, gridare, spargere, qualcosa i quattro venti, gde na srpskom jeziku imamo razglasiti na sve četiri strane, pustiti riječ o čemu, udarati na sva zvona. Zatim za odrednicu nuvola takođe smo pronašli primere za prva dva odnosa, odnosno za slične frazeme istog značenja i različite frazeme istog značenja, dok za nefrazeološki prevod nismo imali primere. Prvi primer za slične frazeme istog značenja andare su per le nuvole ili essere sulle nele o tra le nuvole, na srpskom jeziku biti ili živeti, lebdeti, ploveti u oblacima, lutati po oblacima, a primer za različite frazeme istog značenja bio bi esserci ili vedere nuvole all'orizzonte, gde na srpskom jeziku imamo adekvatne izraze zlo ili crno se piše komu, bit će 300 jada, dosjetiti se jadu. Što se tiče odrednice pioggia ili piovere, što znači kiša ili kišiti, pronašli smo primjer za slične frazeme istog značenja, fare la pioggia il bel tempo, na srpskom jeziku vedriti i oblačiti, i primere za različite frazeme istog značenja, od kojih je jedan piove sul bagnato, na srpskom jeziku para na paru ide ili nesreća nikada ne dolazi sama, dok takođe za nefrazeološki prevod nismo imali primjera. Što se tiče odrednice nebija, odnosno magla,
imali smo primere samo za različite frazeme istog značenja, od kojih je jedan insakare, infiaskare, stringere, nebija, koji bismo mogli prevesti izrazom ostati praznih šaka. I važno je naglasiti da ovde imamo zapravo izraz hvatati maglu na srpskom jeziku, koji u srpskom jeziku ima potpuno drugačije značenje nego na italijanskom bežati ili pobeći. Što se tiče semantičke komponente zime, za odrednicu neve ili nevikare, sneg, snežiti, takođe smo našli primere za sva tri tipa odnosa po Iverovoj podeli. Prvi primer za slične frazeme istog značenja jeste bianco come la neve, na srpskom jeziku beo kao sneg. Zatim različite frazeme istog značenja, non vedere un bufalo nella neve, na srpskom jeziku mogli bismo reći ne videti dalje od prsta pred nosom, ne videti dalje od nosa. I imamo takođe primer za nefrazeološki prevod, za izraz nevikare in testa ili la neve comincia a cadere, mogli bismo opisno objasniti kosa nekome počinje da sedi. Dalje za odrednicu ghiaccio, gelo ili gelare, led, lediti, zalediti. Imamo takođe primere za sva tri tipa odnosa, za slične frazeme istog značenja rompere il ghiaccio, razbiti, probiti led. Za različite frazeme sličnog značenja far gelare il sangue a qualcuno, utarati nekome strah u kosti. I takođe za nefrazeološki prevod avere le mani ili piedi di ghiaccio, prosto bismo rekli imati mnogo hladne ruke ili noge. Za odrednicu freddo takođe smo imali sva tri tipa odnosa. U prvom slučaju kada imamo sličan frazem istog značenja, sudare freddo ili avere i sudori freddi, oblijao ga je hladan znoj, nekoga probija mrtvački leden hladan znoj. Za različite frazeme sličnog značenja, far venir freddo, mettere il freddo addosso, rekli bismo izazivati jezu ili terati nekome strah u kosti ili srce. I imali smo i primer za nefrazeološki prevod, darne una calda una fredda, objasnili bismo pružati ili primati zadovoljstvo, nezadovoljstvo ili nešto dobro i loše neizmenično. I na kraju za odrednicu inverno imali smo samo slučajeve za različite frazeme sličnog značenja. L'inverno della vita, bila bi doslovno zima života, na srpskom bismo rekli bijele godine ili munjene godine. I takođe za izraz raro come le mosche d'inverno, na srpskom jeziku bijela vrana. Da sumiramo rezultate, analizom korpusa pronađeno je 85 italijanskih frazeoloških izraza sa semantičkom komponentom jesen i zime, od čega 46 izraza iz semantičkog polja jesen i 39 iz semantičkog polja zima, od kojih iz semantičkog polja jesen imamo 17 istih ili sličnih frazema. Različitih frazema istog značenja iz semantičkog polja jeseni bilo je 29, dok za jesen, za treći tip odnosa, odnosno nefrazeološki prevod, naša analiza nije pokazala ni jedan primer. Za semantičko polje zime pronašli smo 12 istih ili sličnih prevodnih ekvivalenata, 23 izraza bilo je moguće prevesti nekim drugim srpskim frazemom i 4 primera smo imali za nefrazeološki prevod iz semantičkog polja zime. Odnosno, ukupno od 85 izraza za 81 čak smo pronašli frazeološki prevod, dok bismo samo 4 morali prevesti nekim nefrazeološkim prevodom. Naša analiza takođe nije zanemarila ni posebne primere postojanja sličnih frazema sa istim semantičkim komponentama koji imaju različita značenja, kao što sam već spomenula stringere nebija, koje bi značilo gubiti vreme, i srpskog frazeologizma hvatati maglu sa potpuno drugačijim značenjima, odnosno bežati i pobeći, kao i nekih frazeologizama sa semantičkim komponentama godišnjih doba u italijanskom jeziku, kao na primer senza nuvole, koji u srpskom jeziku imaju prevodne ekvivalente u vidu frazeologizama sa religijskim komponentama, bio bi prevod bez đavola, što može da bude osnova za neka dalja istraživanja ove vrste frazeologizama u različitim jezicima.
Naša analiza pokazala je veliki stepen podudarnosti frazeologizama sa komponentama jeseni i zime i njihovih odgovarajućih meteoroloških pojava, dok su nefrazeološki prevodi gotovo u potpunosti izostali i nalazi koje smo prikazali razlikuju se od rezultata prethodnih istraživanja u kojima su italijanski frazeološki izrazi sa potpunom ekvivalencijom prema prvoj Ivirovoj mogućnosti prevoda bili zanemarljivo prisutni, kao što je to bio slučaj u istraživanju Badovinac-Batešić. Ovo se može objasniti zato što time što smo zapravo u ovom istraživanju proučavali frazeološke izraze sa komponentama sličnih kontinentalnih vremenskih prilika u italijanskom i srpskom jeziku, iz čega zapravo proističe i zaključak o sličnoj konceptualizaciji godišnjih doba i vremenskih prilika u različitim kulturama. Ovo istraživanje je zapravo polazna tačka jednog šireg frazeološkog proučavanja koje će zapravo obuhvatiti i ostala godišnja doba, proleće i leto, kod kojih možemo da očekujemo veće odstupanje i manju podudarnost, imajući u vidu različite geografske položaje dveju zemalja. I frazeološki izrazi svih godišnjih doba bit će dalje ispitivani i u postojećim italijansko-srpskim prevodilačkim korpusima, što će pokazati prevodilačke strategije koje su zapravo dominantne u praksi i otkriće nam eventualno odstupanje od leksikografskog u odnosu na leksikografska poređenja. Bez obzira na dobijene rezultate ovog i budućih istraživanja, nameće se zaključak da frazeologizmi sa semantičkim komponentama godišnjih doba mogu značajno da doprinesu višeslojnim i višestruko semantizovanim tumačenjima meteoroloških koncepata u italijanskom i u srpskom jeziku. Evo, sledeći rad jeste tvorbeno-semantička analiza derivacionog gnezda jesen, koji će predstaviti Marija Nenadić. Marija Jelena Danilović-Jeremić, Marija Nenadić. Izvolite. Hvala na najavi, dobar dan svima. Samo trenutak. U radu prikazujemo tvorbene i semantičke karakteristike derivacionog gnezda jesen. Kada je istorijski aspekt u pitanju, leksema jesen je nastala u 18. veku, a svoje korene vuče iz germansko-slovenske jezičke tradicije. Bruckner beleži sledeće kognate, to su Osijeni iz staroruskog, Asanis iz pruskog, Asans iz gotskog i Ente iz nemačkog. Uzevši u obzir Brucknerova inicijalna razmatranja, Skok izvodi dvojaki zaključak. Prvi je da je osnovno značenje staroslovenske izvedenice jesen berba i drugi da se morfemska struktura te izvedenice sastoji iz dvaju elemenata, to je S koren reči i N sufiks. Vremenom je ta leksema poprimila nemotivisani karakter i razvila sopstveno derivaciono gnezdo. Mi u radu sprovodimo tvorbeno-semantičku analizu tog derivacionog gnezda posredstvom kvantitativne i kvalitativne metodologije, to jest kombinovanom metodom, zarad postizanja sledećih ciljeva. Prvi cilj je popisivanje svih leksema sa korenom jesen iz 16 tomova rečnika srpsko-hrvatskog književnog i narodnog jezika i rečnika srpskog jezika. Rečnici su akceptirani digitalno putem prečice Ctrl i F, tako što je u pretragu uneta niska jese kako bi se u analizu uvrstili primjeri u kojima se javlja jednačenje suglasnika po mestu izgovora i otovanje. Drugi cilj je klasifikacija akceptiranih leksema u saglasju sa dvama parametrima. Prvi je tvorbeni postupak, a drugi je vrsta reči i treći cilj je predstavljanje formalnih i semantičkih osobenosti korpusa u okviru predloženih kategorija. Na ovom slajdu možete vidjeti morfemsku analizu korpusa koji je podeljen u skladu sa dvama parametrima. Prvi je tvorbeni postupak i imamo tri kategorije: prefiksacija, derivacija i prefiksalno-sufiksalna tvorba, i drugi parametar vrsta reči, imamo 4 kategorije: imenice, pridevi, prilozi i glagoli. Korpus rada se sastoji iz 36 rečničkih odrednica koje smo prema prvom kriterijumu klasifikacije, to je tvorbenom postupku, podelili u 3 klase: prefiksacija sa 2 primjera, derivacija sa 27 primjera i prefiksalno-sufiksalna tvorba sa 7 primjera. Znatan broj gramatika poput Maretićeve i Stevanovićeve ne priznaje prefiksaciju kao zaseban model tvorbe i tvorenice ovoga tipa se ubrajaju u složenice. Mi u radu primenjujemo oprečan stav
i izdvajamo prefiksalne tvorenice od složenica zbog njihovih formalnih i semantičkih razlika, jer složenice predstavljaju skup jedinica konceptualnog ranga koje se mogu vizualizovati u određenom kognitivnom sistemu, dok prefiksali čine proceduralno-konceptualni amalgam prema kojem prvi tvorbeni format, to je prefiks, predstavlja indikator za inferenciju drugog tvorbenog formata, to je osnove. Kada ukrstimo prvi i drugi kriterijum klasifikacije, dobija se sledeća preraspodela. Prefiksacija, jedna imenica i jedan prilog, derivacija, 17 imenica, 4 prideva, 3 priloga i 3 glagola i prefeksalno-sufiksalna tvorba sa 5 prideva i 2 glagola. Iz istraživanja smo izuzeli 6 leksema koje smo podelili u sledeće klase, to su imena Jesenija i Jesenka, prezimena Jesenković i Jesenski i reči kod kojih se ne uočava jasna motivacija sa motivnom reču jesen, to je Jesenovka i Jesenčica. Kada je u pitanju prefiksalno-sufiksalna tvorba, tu smo zabeležili jednu imenicu pred jesen i prilog ob jesen. Stevanović ističe da su imenice sa prefiksom, citiram, tako retke da za nauku o građenju reči ne predstavljaju neki veći interes, kraj citata. Radović Tešić osporava dato stanovište i analizira 140 leksema sa prefiksom pred i alomorfom pred i deli ih u 4 semantičke klase. Prva je imenice sa vremenskim značenjem, to je na primjer pred odbrana i pred turnir, onda imenice sa agentivnim značenjem, na primjer pred borac ili pred kumče, treća kategorija imenice sa mesnim ili prostornim značenjem, na primjer pred grad ili pred želudac i četvrta kategorija imenice koje denotiraju određenu emociju, na primjer predosećaj ili predubeđenje. Kada uzmemo u obzir rečnički opis ove odrednice, prefiksal pred jesen pripada prvoj kategoriji ove značenjske klase, dalji razvoj tvorbe nije atestiran, što nije slučaj sa semantički srodnim tvorenicama kao što su pred zora i pred veče, koje služe kao motivne osnove prefiksalno-sufeksalnih tvorenica pred zorje i pred večerje. Prilog ob jesen je arhaizam sa značenjem u jesen ili s jeseni. Babić ističe da morfema ob učestvuje u tvorbi imenica i perfektivnih glagola, da je semantika denotira radnju oko određenog entiteta, citiram, sa svih njegovih strana u konkretnom i apstraktnom značenju, kraj citata. Data analogija pripisuje se i na akceptiranu odrednicu sa priloškom funkcijom, čiji vremenski opseg čini jasno definisan interval. Kada su u pitanju karakteristike prefiksalno-sufeksalnih tvorenica, obe lekseme predstavljaju arhaizme u kojima prefiksi ne unose značajnija semantička pomeranja. Semantika imenice je zbog njene strukture predvidiva, dok semantika priloga poprima nemotivisani karakter. Derivacija predstavlja najbrojniju kategoriju ovog korpusa sa 17 imenica, 4 prideva, 3 priloga i 3 glagola. Imenice se nadalje raščlanjavaju u 3 semantičke klase, to je agnonomska terminologija, na primjer jesenina i jesenica, onda lokacija, jesenište i jesenovište i na posledku živa bića, na primjer jesenčad i jesenče. Korpus beleži jedan homograf, to je jesenje, kao i glagolsku imenicu jesenovativ. Svi sufiksalni formanti koji učestvuju u tvorbi imenica su uglavnom produktivne morfeme, ali ima i par izuzetaka kao što su sufiksi e, jak i us. Svi izvedeni pridevi su vremenskog značenja i kada je u pitanju njihova struktura delimo ih u 2 klase. To su prvostepeni derivati, to jest imaju jedan sufiksalni formant i tu smo ubrojili 3 prideva, jesenljiv, jesenski, jesenji. Ovi pridevi su ujedno i apsolutni sinonimi, a korpus beleži jedan drugostepeni derivat jesenašnje koji je postao od prvostepenog prideva jesenas. Svi sufiksalni formanti koji učestvuju u tvorbi prideva su odnosnog značenja. Takođe i svi prilozi su vremenskog značenja i opet smo ih podelili u 2 klase, prvostepeni prilozi jesenas i jeseni i drugostepeni prilog jesenaske. Lekseme jeseni i jesenaske pripadaju kategoriji arhaizama sa neproduktivnim sufiksalnim formantima. I na posledku glagoli koji su postali derivacijom denotiraju ili ingresivno značenje kao što je jeseniti se ili lokaciono, na primjer jesenovati i jesenjivati. Ti glagoli su ujedno i apsolutni sinonimi. Motivisane lekseme su nesvršenog glagolskog vida i povratnog ili neprelaznog glagolskog roda. Ovde na slajdu sam predstavila po jedan primer izvedenica. Ovde imamo imenicu jesenina, pokrajnizam iz agronomske terminologije sa značenjem jesenja žetva ili jesenja setva. Značenje izvedenica sa sufiksom ina prema Novokmetu se deli u 4 semantičke klase. Prva je nomina essendi koje označavaju imena osobina, naprimjer belina ili dužina. Druga klasa imenice subjektivne ocene sa augmentativnim ili pejorativnim značenjem, naprimjer budavčina ili jezičina, i
treća klasa imenice koje označavaju različite vrste naplata, na primjer mostarina ili putarina, i četvrta klasa imenice sa konkretnim ili apstraktnim značenjem, na primjer teletina ili umotvorina. Zbog značenja ove izvedenice, ovu leksemu svrstavamo u četvrtu kategoriju. Takođe, što se tiče izvedenih prideva, na slajdu smo prikazali 3, jesenski i jesenji. Oni ispoljavaju apsolutnu sinonimiju, a razlika se očitava u teritorijalnoj distribuciji gde je jesenji najfrekventniji oblik. Morfemski posmatrano, lekseme pripadaju kategoriji prvostepenih derivata sa distinkcijom u finalnom slogu. Izvedeni prilozi, takođe jesenas i jesenarske, pripadaju kategoriji apsolutnih sinonima, a razlika se očitava u strukturi gde prilog jesenarski ima dodatni sufiksalni formant i time ga svrstava u kategoriju drugostepenih derivata. Značenje sufiksa as je vremensko i ekvivalentnoj pokaznoj zamenici ovaj, dok je značenje sufiksalnog formanta ke poprimilo, nije više vremensko, poprimilo načinsko značenje i nalazi se u prilozima za način, na primjer na opačke ili poprečke. I na posledku izvedeni glagoli, jesenovati i jesenjivati, su takođe apsolutni sinonimi. Odrednice posjeduju gotovo istovetnu morfemsku strukturu sa razlikovnim svojstvom u vidu sufiksalnog formanta, s tim što sufiks ovati pokazuje izrazitiju leksonsku distribuciju od semantičkog parnjaka jivati. Oba glagola su neslušanog glagolskog vida i neprelaznog glagolskog roda, takođe lekseme predstavljaju motivatore glagolske imenice jesenovanje. I na posledku prefiksalno-sufiksalna tvorba deli se morfosintaksički u 2 kategorije, pridevi, jednojesenji, ovojesenji, ranojesenski, ranojesenji i glagoli za jeseniti se i sjeseniti se. Prideve smo nadalje podelili u 3 semantičke klase u zavisnosti od tipa prefiksalnog formanta. Prva klasa broj kao prefiks i u tu kategoriju smo uvrstili ilustrativni eksponenti jednojesenji. Ovo je izuzetno produktivan model tvorbe sa značenjem koji ima n ili koji se sastoji od n, gde je n broj u prvom delu. Zbog fonetsko-fonološkog sufiksalnog okruženja dolazi do gubljenja sonanta n, koji sačinjava kodu drugog sloga motivne osnove. Takođe, značenje sufiksa nji je opšte odnosno. Druga kategorija je pokazna zamenica kao prefiks i ovde smo uvrstili 2 primjera, ovo jesenski i ovo jesenji. To su apsolutni sinonimi i diferencijacija se vrši u poslednjem slogu. Tvorbeno se ubrajaju u kategoriju prefiksalno-sufiksalnih tvorenica sa pokaznom zamenicom na prvom mestu i oba sufiksalna formanta su odnosno karaktera, s tim što sufiks ski pokazuje izrazitiju distribuciju. I treća klasa, prilog kao prefiks, tu smo isto uvrstili 2 primjera, ranojesenski i ranojesenji. Takođe apsolutni sinonimi. Kao i u prethodnom primjeru, leksema u službi prefiksa, to je prilog u ovom slučaju, konkretizuje značenje odrednica, odnoseći se na opseg jasnog definisanog vremenskog intervala, što dokazuje i rečnički opis koji se odnosi na ranu jesen. U svim ovim kategorijama prefiksi učestvuju kao proceduralna kodiranja koja konkretizuju vremenski opseg datog intervala, dok su svi sufiksalni formanti odnosnog značenja. I na kraju prefiksalno-sufiksalni glagoli. Glagoli postali prefiksalno-sufiksalnom tvorbom, to su jeseniti se i za jeseniti se, povratnog su glagolskog roda, s tim što odrednica za jeseniti ima i neprelazni karakter u zavisnosti od kontekstualnih determinanti. Obe lekseme su svršeno glagolskog vida, čime se vrši diferencijacija odnosno na ostale glagole iz korpusa. Na slajdu smo stavili primjer za jeseniti i on je produkt izrazito polisemičnih tvorbenih formanata. Prefiksalno-sufiksalnu tvorenicu klasifikujemo u grupi ingresivnih glagola, ujedno označavaju i dugotrajniju promenu stanja. Značenje date motivisane reči razlikuje se u zavisnosti od glagolskog roda i rečnik srpskog jezika prilaže sledeću deskripciju. Naprimjer, za jeseniti kao neprelazni glagol ima 2 značenja, nastati, nastupati o jeseni i dočekati negde jesen, dok za jeseniti se kao nepravi povratni glagol ima značenje nastati ili nastupati o jesen. Ovo su izvori i literatura koje smo koristili tokom izrade rada. I to je to. Hvala vam na pažnju. Sada slušamo Biljanu Ristić sa Etnološkog fakulteta u Beogradu. Govorit će nam o zimi u srpskim kalendarima 18. i 19. veka sa jezičkog aspekta. Izvolite. Ja ću da uključim štopericu, a vi me opomenite ako počnem
mnogo da dužim. Samo da nađem. Dobar dan svima, hvala na najavi. Svoje današnje izlaganje ću započeti upoznavanjem sa gospodinom sa slike. Reč je o Vladimiru Jakšiću, koji se smatra osnivačem srpske meteorologije i klimatologije. On je stvorio prvu mrežu meteoroloških stanica u Srbiji i 1848. godine započeo je sa meteorološkim merenjima na teritoriji Beograda. To mu je dalo mogućnost da 3 godine kasnije napiše i prvu studiju o klimi Beograda, koja je bazirana na rezultatima njegovih sopstvenih merenja i osmatranja za taj 3-godišnji period. Zašto sam pomenula ovog gospodina? Zato što je od vremena delovanja Vladimira Jakšića srpska meteorologija i klimatologija na istoj trasi na kojoj je i danas. Dakle, i jezik i stil su isti, da tako kažem, kao što su i danas. Međutim, pre vremena Vladimira Jakšića, samo poimanje vremenskih prilika, njihovih uslova, načina na koji se one beleže, se u mnogome razlikovalo. I u radu me zanima ono što je bilo, dakle, pre Jakšićeve tehnološke modernizacije, posmatranje vremena, merenje vremena i predviđanje vremena. Da bismo to uradili, virimo u stare kalendare iz 18. i 19. veka. Dva su razloga zašto sam izabrala ovaj period. Prvi je taj zato što su nam ti kalendari dostupni, svi su digitalizovani, a drugi je zato što je ovaj period od nekih 100 godina ilustruje skokovite promene u načinu na koji se vremenske prilike percipiraju i sve te skokovite, sve ono što je bilo pre toga je vekovima bilo isto, da tako kažem. Dakle, tih 100 godina predstavljaju period velikih promena. Sad ću da objasnim i kako. Što se tiče kalendara koje danas radim, najviše se njima bavio Miodrag Maticki. On je radio detaljni popis i istraživao ih i krajem 18. i u prvoj polovini 19. veka kalendari su bili značajniji od bilo kog časopisa, novina, štampanih knjiga, ako posmatramo široku upotrebu. Dakle, to su bile takozvane knjige za narod. Ono što ih je odlikovalo je ovo što sam označila zelenom bojom na slajdu, dakle, raznovrsnost sadržaja, izlazili su periodično i redovno svake godine. Imali su veliki broj raznovrsnih tema i rubrika, sad ćete videti koje su to. Postojali su prigodni članci koji su se ticali pre svega saveta ljudi, kako da rade u polju, kako da se leče, kako da rade u bašti i slično. Bili su obimni, neretko su imali preko 100 strana. Dakle, kad kažem kalendar, reč je o ogromnoj knjizi, ne o kalendaru. Pričali smo u autobusu dok smo dolazili kako danas izgleda kalendar, ono što okačimo na zid. Tada je kalendar bio doslovno knjiga. Ovo što sada vidimo na slajdu su rubrike. Dakle, tadašnji kalendar je imao osnovni deo sa podacima o danima, nedeljama, mesecima, kao što ima i današnji svecima koji se slave na određeni dan, kao što danas ima bilo koji crkveni kalendar. Međutim, imao je i mnogo toga još što u današnjim kalendarima nema. Dakle, imao je zabavni deo koji je uzimao centralni deo, tu su bile priče, pesme, šaljive dosetke i tako dalje. Imao je spisak vladara u svim državama sveta koje su postojale, a koji su u tim momentima vladali, pregled vašara, to nekad ima i u današnjim kalendarima, stanovnike takođe, ono što sam malo čas rekla, lekarske, kulinarske, poljoprivredne i bilo koje druge savete, spisak prenumeranata na kraju i dolazimo do onog što je meni mnogo važno, imao je prognozu vremena za predstojeću godinu. Ta prognoza vremena je bila uglavnom po godišnjim dobima, najčešće, dakle zima će biti takva i takva, leto takvo i takvo, a u nekim kalendarima je to bilo po mesecima. Januar će biti takav i takav i dalje. Ovo što vidimo na slajdu je primer sadržaja Banatskog almanaha iz 1827. godine. Zbog vremena se neću detaljno baviti sadržajem jer mi je već prošlo 4 minuta. Dolazimo do korpusa za analizu. Potrudila sam se da prođem kroz sve kalendare koji su mi dostupni, a iz tog perioda su, pročitat ću šta mi je korpus.
Srpski mjesecoslov, slaveno-serbski mjesecoslov, banatski almanah, zabavnik Dimitrija Davidovića, kalendar ili prognostikon, narodni kalendar, ružica, ružični venac, srpska zora, tamišvarski kalendar, večiti kalendar, kalendar za godinu od rođenstva Hristova, Krin, Deligrad, leto, zorica, jerak i petak, dnevnik, avala, uranija, mjesecoslov na leto od rođenstva Hristova, šumadinac. Svi su izlazili u 18. i 19. veku. Prošla sam kroz sve brojeve koji su izlazili. Najduže od svih ovih pobrojanih ovdje izlazio je zabavnik Dimitrija Davidovića. On je izlazio čak više decenija. Ovi ostali su izlazili po godinu, 2, 5, neki 10 i tako dalje. Tadašnji nazivi za kalendar su, evo, pobrojala sam: kalendar, mjesecoslov, zabavnik, prognostikon, sobornik, ručnjak, svetovnik, kućnik, upisnik i tako dalje. I na slajdu vidimo naslovne strane nekih od tih kalendara. Podvukla sam prognostikon, to je veoma važno jer ukoliko razlučimo ovu reč na njene sastavnice, možemo vidjeti da je to za neko buduće znanje, odnosno za znanje, a to je meni posebno važno jer se naravno bavim prognozom vremena, odnosno budućim znanjem o vremenu. Idemo dalje. Dakle, iz svih ovih kalendara mene zanima rubrika o vremenskoj prognozi, a pošto je skupo o zimi, mene naravno zanima onaj deo koji se tiče zimskog perioda. Ovo što vidimo na slajdu je kako izgleda tipični sadržaj, odnosno deo sadržaja koji se tiče te vremenske prognoze. Dakle, uvedomljenje o godini 1827. i onda o carstvujućoj planeti, pa onda o zimi. Nadalje vidimo i prognozu o proleću, o letu i tako dalje, ali ne mogu dugo da se bavim. Period koji sam izabrala je dug i, kao što sam malo čas rekla, samo shvatanje, predviđanje vremena se razlikovalo. 19. vek i pojava onog gospodina Vladimira od početka je bila ključna da mi vreme počnemo da sagledavamo na način koji ga sada sagledavamo. Međutim, to nije uvek bilo tako. Idemo u godinu 1776. Tada je prognostikon i ovo što vidimo na slajdu je jedna od stranica iz tog prognostikona. Tada se predviđanje vremena skoro u potpunosti oslanjalo na astronomske prilike, takozvani astronomičarski pristup, i na astrologiju. Tako da je prognoza vremena nije bila ništa drugačija od vremenskog horoskopa. Pa neću sve da čitam, ali prva strana, evo. Godine te i te, dakle, pobrojane su godine gore. Vlada planeta sa zodijem Kozeroga, zdenija Saturnova, god vesma plodonosen u žitu, zejtinu, vinu, svili i svemu ovošiju, sad ono što nas zanima. Načalo zime mrazovito sa krupom, sreda srednja, a konec blagoprijatan. Pa onda dalje ide proleće, kako će biti leto, jesen i tako dalje, neću. Dakle, kao što vidimo, važno je koja planeta vlada. Samim tim kad vlada ta planeta, onda će godina, ovo sad gore što vidite skroz, ne znam, sve ove godine kojim vlada ta planeta Venera, 1725, 1837, 753 i tako dalje, kad vlada Venera, načalo zime je takvo i takvo. Sreda je takva, konec je takav i takav. Međutim, kako vreme ide, evo sad, ono je bila 1776, sad je ovo već 1827 godina i banatski almanah. Tada se predviđanje vremena i dalje pomalo zasniva na astrologiji, ali tu vidimo malo obrise objektivnosti. Dakle, i dalje imamo koja planeta vlada, međutim, imamo veći pozivanje na datume, kada će biti, na objektivni prikaz vremenskih uslova. I, naravno, dolazi sredina 19. veka i određeni ljudi počinju da ismevaju to verovanje u zvezde, taj godišnji horoskop i tako dalje, i vidimo na slajdu jedan od isečaka. Pročitaću: ovi zvezdari, čujete li? Ovako, ako vam i bik, i ovan, i kozerog, i vodolej, i rak, i šta ti ja znam jasnu istinu, pokažu kao meni moje prase, daću vam groš. Sva, dakle, zvezdarstva kod moga praseta na stranu, slatko moje prase. Dakle, ne samo što se napušta taj pristup vremenskog horoskopa, nego se počne i ismevati. I to je dalo rezultate.
Ovo što vidimo ovde je već uveliko sredina 19. veka, narodni kalendar, i tu je već prognoza zasnovana na iskustvu. Dakle, još uvek nije došao Vladimir Jakšić, još uvek nemamo prognozu zasnovanu na objektivnom merenju, ali imamo prognozu zasnovanu na iskustvu. Dakle, čitamo. Ako je toplo ispred Božića, bit će ladno proleće. Što je Božić bliži meni i mladiku, sasvim će jača zima biti, grmljavina i tako dalje. Dakle, zasniva se na iskustvu. Idemo dalje. Ja nemam vremena. Ja volim da ovakav jedan deo, ovakav rad uopšte obavezno kao jedno od segmenta uključim i definiciju iz rečnika. Dakle, ako pogledamo definiciju rečnika zima, definiciju lekseme zima u rečniku, vidimo da je to najhladnije godišnje doba između jeseni i proleća koje kalendarski obuhvata period od 22. decembra do 21. januara. Do 21. marta, pardon. Ako uredimo komponencijalnu analizu ove lekseme, arhisema bi bila godišnje doba, a najvažnije diferencijalne seme su sema dužine trajanja, sema vremenske omeđenosti i sema temperaturnog određenja. Ovo je sad mnogo važno za dalje. Sve ove seme, svaka pojedinačno posmatrana, grade semantička polja i čitav niz leksema koje se tiču uopšte opisa zime se mogu svrstati u semantička polja. Dakle, fokus mog istraživanja je na leksici koja se koristi u opisima predstojećih zima u kalendarima iz perioda koji sam rekla. Kada sam ekscerpirala građu, ja sam videla da ta leksika uopšte teži da se prema svojoj semantici organizuju u ova semantička polja. Ta semantička polja, ukoliko ih imenujemo, odgovaraju baš onim diferencijalnim semama koje smo dobili komponencijalnom analizom lekseme zima. I ja tada više nisam imala nedoumicu oko toga da ekscerpiranu građu prezentujem upravo po semantičkim poljima i da pružim semantičku mrežu pojma zima u 18. i 19. veku. U okviru svakog semantičkog polja lekseme posmatram sa stanovišta upotrebnih nijansi, sa stanovišta zastarelosti, odnosno nezastarelosti u odnosu na današnje stanje. Dakle, takođe posmatram i da li su pozemljenice, da li su preuzete iz nekog jezika, da li su preuzete kao celokupne reči ili je preuzet samo tvorbeni model ili je čak preuzet samo neki sufiks, neki prefiks i tako dalje. I ovo ćemo sada malo da preskočimo i malo čas sam videla semantička polja, na primjer semantičko polje trajanja zime. Zima u svim kalendarima gde se pominje počinje 10. decembra, a završava se od 6. do 9. marta. Dakle, čak kad se završava 9. ona opet počinje 10. Srbi su prešli na gregorijanski kalendar 1919. godine. Do tada je bio julijanski kalendar. Današnja razlika je 13 dana. Međutim, ako mi oduzmemo, odnosno dodamo 13 dana na 10. decembar, to bi bio današnje stanje 23. decembara, zapravo 22. Razlika između ova dva kalendara nije uvek bila ista. Danas je 13 dana, ali je u 19. veku bila 12 dana. U 18. je bila 11 dana i upravo zbog toga je ova razlika. Zima, kao što sam malo čas rekla, ima načalo, sredu, konec. Ja sad nemam vremena da pričam za svako od ovih leksema, da li su zastarele, da li nisu i tako dalje. Bolje da vam ih pobrojim i predstavim, a onda će tu rado čitati. Samim tim imamo i perspektivu. Dakle, pošto kalendar počinje od januara, zima je već uveliko počela. Dakle, imamo ovu godinu, nastojšagu godinu, nastojeću godinu, a prethodna godina je prošavša, pređašnja i tako dalje. Sada. U okviru toga početak zime se imenuje na sledeći način. Zima je nastala, zima se započela, zima počinje. Zima načalastaja, zima začinjajecija, zima načinjajecija i tako dalje. Imamo i izraz načalo zime. Zimski meseci znamo i sami od decembra do marta. Ovde su nazivi, kako on uopšte glase, dekembri, januari, februari i marta. U nekim kalendarima, kao što su Krin, Ružica, Zorica, imamo i druge nazive, odnosno naše stare, studen, sječanj, ljuti, brezen i tako dalje. Već sam malo čas rekla, astronomičeskoje proricanje i vremenske prognoze nas je dovelo do toga da znamo i koji su znaci zodijaka za određeni mesec, tako da je semantičko polje znaka zodijaka
toga obuhvata sledeće lekseme. Jarac ili kozerog je za decembar, vodolej je u januaru, ribe februar, ovanj je u martu. I imamo određene izraze. Dakle, početak zime se obično opisuje na način sunce ulazi u znak nebeski, ladnog ili severnog kozeroga. Kraj zime, nemam vremena. Ne, definitivno nemam. U početku zime dan je najkraći. Nemam, izgubila sam se. Polako, niste si isto. Dobro, mislim, malo sam, moram sada da preskočim. Dakle, imamo semantičko polje dana u decembru. Dakle, imamo citat iz večitog kalendara. Od 10. dekembra do 24. ima 12 dana koji se broje ovako. 13. dan je dekembar, 14. je januar, 17. je april. Dakle, dani u decembru se imenuju prema mesecima. I onda sada, ako je 17. decembra s noći bude vedro, onda će idući period biti takav i takav. Semantičko polje vremena, odnosno vremenskih uslova, sada vidimo pobrojano na koji se način kvalifikuje vreme. Ništa, to je to, da, nema veze. Sad sam ja sve to nabrojala kako izgleda, ali ne stižem. I na kraju, da, inače da pomenem, srpski mjesecoslov jako važno. Kad posmatramo slaveno-srpsku epohu, očekujemo da je na početku veliki broj reči, izraza i slaveno-srpskog jezika, da su u pitanju rusizmi, ruskoslovenizmi i tako dalje, a da je kraj narodni. Međutim, imamo kalendar iz 1793. koji je pisan skoro čistim narodnim jezikom. Jako važan, pravo blago. Nisam znala da uopšte postoji, ne pominje se kada se govori o ovom žanru i o narodnom jeziku, a da je pisan narodnim jezikom. Na kraju sam htela i koncept zime koji se razlikuje od ovog današnjeg i to je upravo ono što je profesor pomenuo, globalno zagrevanje. Dakle, zima je tada zima je jasno ograničena celina, zima je, i to je jedna pojmovna metafora, zima je složeni entitet, zima, odnosno hladnoća je snažna sila, zima je surova snaga, zima je hladnoća. Sve ovo pomaže da formiramo koncept, a taj koncept bi se u mnogome razlikovao od danas. Ja vas neću više zadržavati, hvala puno što ste mi dopustili da... Čitat ćemo. Da. Hvala još jednom i izvinite što... Ništa, sve je u redu. Tamara Janevska, Tatjana Grujić, rad se nosi naziv Atmosfera svetova u spoljašnjem sunčevom sistemu, meteorološke pojave i pojmovne metafore u dokumentarnom filmu. Da, dakle, koautor je profesorka Tatjana Grujić, a naša tema je meteorološke pojave i pojmovne metafore u dokumentarnom filmu. Vidite da je u pitanju planeta Saturn, a to je zbog toga što je to prva planeta koja se nalazi iza snežne linije i prva u nizu koja spada u takozvane hladne svetove. Dakle, rad se bavi ispitivanjem metaforičke reprezentacije atmosfere svetova u spoljašnjem sunčevom sistemu, na primjeru građe koja je prikupljena iz dokumentarnog filma The Planet. Najpre se definiše dati domen tako što se ističe tendencija kognitivista da domen meteoroloških pojava podvode pod domen prirodnih pojava, uglavnom pri ispitivanju njegove produktivnosti u reprezentaciji emotivnog i psihičkog stanja čoveka. Zatim dajemo u kratkim crtama odlike dokumentarnog filma. Tu pre svega mislimo na formu, sadržaj i modalitet, a nakon toga sledi i pregled literature u kojoj se ispitivala metafora u dokumentarnom filmu. Tu pre svega prednjače studije iz multimodalnog diskursa, ali takođe treba napomenuti da se i sam domen meteoroloških pojava ponajviše ispitivao u okviru multimodalnog diskursa. Što se teorijsko-metodološkog okvira tiče, dakle, rad se sprovodi u teorijskom okviru teorije i pojmovne metafore, ali takođe uzimamo u obzir i tipologiju dokumentarnih filmova Nikolsa, na osnovu koje bi naš primer zapravo pripadao tipu koji se naziva ekspozitorni dokumentarac. Za njega je tipično to što ističe u prvi plan govor, odnosno naraciju, a to je imalo direktan uticaj na našu građu. Dakle, ona je originalno predstavljena u usmenoj formi, ali je za potrebe analize taj tekst transkribovan i on iznosi oko 4000 reči.
Dakle, iščitavanjem teksta se izdvajaju rečenice koje sadrže lekseme, koje zapravo predstavljaju meteorološke znakove, a zatim se primjenom MIPVU procedure, to je procedura za utvrđivanje metaforičnosti lekseme, izdvajaju se primjeri u kojima te rečenice sadrže manifestacije pojmovnih metafora. A te metaforičke jezičke izraze zatim razvrstavamo prema domenu iskustva kojem pripadaju. Ovdje imamo pregled svih ciljnih leksičkih jedinica, odnosno meteoroloških znakova koje smo zabeležile u analizi, a sa donje leve, to s desne strane, vidite prosto ilustraciju primjene procedure. Ovdje imamo dva metaforička jezička izraza, a history book, koji ukazuju na to da se preslikavanje vrši sa izvornog domena udžbenik na sistem Saturnovih satelita. U pitanju je direktna metafora zato što su oba domena eksplicitno data u tekstu. A u drugom primjeru imamo metaforički jezički izraz to read, gdje vidimo da se preslikavanje vrši sa izvornog domena čitanje na ciljni domen razumevanje, zato što se osnovno i kontekstualno značenje lekseme to read razlikuju. Što se ciljeva istraživanja tiče, pre svega je bilo potrebno utvrditi način na koji se u dosadašnjim kognitivno-lingvističkim istraživanjima pristupalo metafori u dokumentarnom filmu uopšte, a zatim i samom domenu meteoroloških pojava konkretno. Treći cilj bio izdvojiti pojmovne metafore koje se javljaju pri reprezentaciji planeta, to je planete Saturn i njegove atmosfere, a zatim i utvrditi glavne tipove ispoljavanja metafora u dokumentarnom filmu. Ovdje dajemo pregled najučestalijih izvornih domena, to su bili živo biće, mašina, građevinski materijal, vredan entitet i voda. Bilo je drugih domena, ali njih ovom prilikom ne prikazujemo zbog toga što su bilo u pitanju ili pojedinačna preslikavanja ili jako mali broj preslikavanja, ali njihova analiza se daje u samom radu. Dakle, najdominantniji bio je domen živo biće zbog različitih tipova personifikacije. Imamo default personifikaciju, kod koje se i osnovno značenje se po defaultu vezuje za čoveka, iako on može pokrivati i životinje i ljude. To su primjeri 1 i 2, gde vidimo da se aspekt, kao što je prosto fizički rast i razvoj čoveka, preslikava na atmosferu ili sam Saturn. Dakle, tu imamo pojmovne metafore, atmosfera je živo biće, Saturn je živo biće i nastanak planete je rođenje. Potom slede inovativne personifikacije, kod kojih se kontekstualno značenje ne navodi u rečniku, tako atmosfera svake planete ima svoj karakter ili fragmenti leda pomažu Saturnu da izraste u džina. Dakle, atmosfera ili Saturn je živo biće, Saturn je džin, a led je takođe živo biće. I na kraju imamo konvencionalizovanu personifikaciju gde se i osnovno i kontekstualno značenje navode u rečniku, pa tako se gasovi ponašaju kao tečni metal u ovom slučaju ili fragmenti leda putuju. Dakle, imamo pojmovne metafore, gas je živo biće, komadi leda su živo bića, svojstvo gasa je ponašanje čoveka, a kretanje komada leda se izjednačava sa kretanjem čoveka. Uprko svom kvantitativnom značaju, zato što je bio drugi po učestalosti u korpusu, domen mašine se realizovao samo u vidu dva izraza, glagola to power i to drive, gde vidimo da se vremenske prilike na Saturnu poistovećuju sa mašinom. Ovde je glavni aspekt ciljnog domena bio izvor energije koji pokreće vremenske prilike na Saturnu. Građevinski materijal bio je učestao onda kada je aspekt koji se isticao bio u pitanju bio formiranje same planete, pa su tako komadi leda ili gas građevinski materijal, Saturn je građevina, a prema tome formiranje planete je gradnja. Potom sledi domen vredan entitet, koji je sasvim očekivano bio učestvovao prilikom isticanja aspekta kao što je estetska vrednost. Ponajviše kada se govorilo o Saturnovom prstenu, gde su komadi leda zapravo predstavljeni kao ukras jer reflektuju svetlost, ali smo zabeležili i primere kao što je 11, gde je Saturn dragulj solarnog sistema. Evo da vidimo primer direktne metafore jer imamo oba domena eksplicitno data u tekstu. I na kraju domen vode, on je bio učestao onda kada se isticala neistraženost kosmosa,
ili našeg solarnog sistema, pa je tako kosmos okean koji nije ucrtan na mapi, ali je takođe bilo preslikavanja gde je Saturnov satelit ili mesec prikazan kao oaza. Dakle, vidimo da se preslikavanja vrše u skladu sa time koji domen, to jest koji aspekt ciljnog domena se ističe u prvi plan. Prilikom analize smo takođe uočili da su dominantni određeni tipovi ispoljavanja metafore. Tu pre svega mislimo na personifikaciju i na direktnu metaforu, zbog toga što se u primerima koji su sadržali meteorološke znakove, personifikacija se čak javljala u nešto više od 49% primera. Ali ako uzmemo ceo tekst u razmatranje, onda je taj procenat još veći, dakle iznosi oko 64%. Direktna metafora, njeno učestvovac je bila iznenađujuća zbog toga što mnoge kognitivno-lingvističke studije koje ispituju odnos metafore i registra dolaze do zaključka da se ona zapravo jako retko javlja. Za nju je specifično, kao što smo rekli, da su oba domena eksplicitno date u tekstu i to što kontrast ne postoji gotovo između osnovnog i kontekstualnog značenja lekseme. Na primjer, u primjeru koji smo malo pre naveli, Saturn je dragulj i osnovno i kontekstualno značenje lekseme dragulj je isto, ali se referent razlikuje. Sad, učestalost personifikacije se može objasniti na više načina. Primarni možda razlog je to što su meteorološke pojave kao domen deo prirodnih ili fizičkih sila, a domen sile je sam po sebi autonoman zato što sile deluju na čoveka i on nad njima nema kontrolu. Drugi razlog može biti to što je personifikacija nebeskih tela ustaljena i našli smo ovaj primer proširene metafore gde se daje, u kratkim crtama se ilustruje legenda o bogu Saturnu i koje je proždalo svoju decu, a na osnovu toga vidimo da se proces razaranja jednog od Saturnovih satelita ili meseca poistovećuje sa proždiranjem, a mesec sa detetom. I na kraju može razlog biti to što je Cassini-Huygens sonda, njom nisu upravljali naučnici, već se ona napajala energijom orbitera, dakle oslanjala se na gravitaciono polje same planete. Kod direktne metafore razlog može biti to što je ona upravo produktivna onda kada je bitno direktno usmeriti pažnju na dva kontrastirana domena i zbog toga se ona često javlja u nastavi prilikom predstavljanja gradiva učenicima ili čak u bajkama, dakle onda kad je bitno da se usvoji određena slika ili predstava na koju ukazuje izvorni domen. Dakle, što se tiče naših zaključaka, videli smo da se metafori u dokumentarnom filmu pristupalo po najviše u okviru multimodalnog diskursa, a domen meteoroloških pojava se ispitivao u vezi sa emotivnim i psihičkim stanjem čoveka. U našem korpusu najzastupljeniji su bili izvorni domeni živo biće, mašina, voda, građevinski materijal, hrana, vredan predmet i pejzaž, a kao glavni tipovi ispoljavanja bili su personifikacije i direktne metafore. Međutim, učestalost personifikacije se takođe moramo uzeti u kontekst to o kom domenu se radi, zato što su određeni domeni prosto podležni personifikaciji. Takav je, na primjer, domen prirode. A direktnu metaforu treba dalje ispitati, jer je moguće da je ona odlika dokumentarnog filma. Hvala. Evo, stigla i muzika da otprati posljednjeg govornika današnje sesije. Znači, ne znam ko će, ćete vi, Maša? Da ipak Irena izgubila glas. Znači, Maša Petrović-Bujaničić i Irena Selaković, vremenske prilike, neprilike kroz prizmu frazeologije u srpskom i španskom jeziku. Hvala puno na najavi. Predmet analize ovog rada jesu frazemi koji u svom sastavu sadrže neku od leksema u okviru leksičko-semantičkog polja vremenske neprilike, kao i poređenja njihovih značenja u srpskom i u španskom jeziku. Kao najreprezentativnije predstavnike izabrali smo 9 različitih parova leksema u ova dva jezika, i to kiša, llover, oblak, nube, vetar, viento, grom, trueno, magla, niebla, munja, relampago ili rajo, sneg, nijeve, rosa, rosio i mraz, helada.
Za potrebe izrade ovog rada građa je ekscerpirana iz jednojezičnih frazeoloških rečnika kao i iz rečnika opšte namene kako u srpskom tako i u španskom jeziku. Koristili smo više različitih rečnika kako bismo prikupili što obimniji korpus i kako bi samim tim naravno i rezultati analize bili što relevantniji. Iz predmeta rada su usledili sledeći istraživački zadaci. Prvi je detekcija i prikupljanje građe, kako iz tih rečnika opšte namene, tako i iz onih frazeoloških rečnika u ova dva jezika. Drugi korak je bila klasifikacija ekscerpiranih frazema koji u svom sastavu sadrže neku od leksema iz leksičko-semantičkog polja vremenske neprilike. Treći korak, uspostavljanje ekvivalencije između dva jezika na osnovu frazema koji su podvrgnuti analizi, naravno tamo gde je to bilo moguće. I četvrti korak je nuđenje adekvatnog prevodnog rešenja za one frazeme koji nisu uočeni u srpskom ili nisu uočeni u španskom jeziku. Danas ću pričitati samo po par primjera za svaku od ovih leksičkih parova, budući da nemamo previše vremena. Prvi par analizirani su zapravo frazemi koji u svom sastavu sadrže konstituent kiša ili đover. Bitno je ovde reći da je zapravo ono što je interesantno jeste da dok u srpskom jeziku imamo imenicu kiša, sa druge strane u španskom jeziku imamo glagol đover, tako da iz tog razloga je zapravo u pitanju leksičko-semantičko polje. Najčešće značenje koje razvijaju ovi frazemi jeste ono kojim se zapravo izražava da se nešto desilo sasvim neočekivano, iznenada, odjednom, brzo i naglo. Tako u srpskom jeziku, na primjer, sa navedenim značenjem registrujemo frazeme kao kiša i pasti kao kiša, dok u španskom jeziku imamo ekvivalente u frazemima como llovido i asecas i sin llover. Međutim, kao adekvatnije prevodno rešenje smatramo da bismo mogli da koristimo srpske frazeme iz neba pa u rebra, ili kao grom iz vedra neba, budući da su dosta frekventniji u upotrebi u odnosu na ovo pasti kao s kišom, ali su i bogatiji metaforičkom slikom i ekspresivniji po svom obliku. Kada su u pitanju frazemi sa leksemom oblak, to jest nube u španskom jeziku, jedno od frazeoloških značenja koje ovaj par leksema razvija i kako u srpskom, tako i u španskom jeziku, jeste ono kojim se izražava određena nerealnost. Tako frazem, na primjer, biti, živeti ili lebdeti u oblacima sa značenjem fantazirati, nemati dovoljno smisla za realnost, zanositi se iluzijama, nekim nerealnim planovima, i ima svoj ekvivalent u španskom frazemu estar ili vivir en las nubes alguien, koji pored značenja biti sanjar, ne obazirati se na realnost, takođe može da se odnosi i na rasejanu osobu, što, na primjer, nemamo u ovom srpskom frazemu. Kada je u pitanju par sa leksemom vetar, to jest viento, jedno od najčešćih frazeoloških značenja koje ova imenica razvija jeste uzalud, bilo da se nešto radi uzalud, ili se govori uzalud, ili se troši uzalud, i to je posebno je naglašeno u našem korpusu srpskog jezika. Tako, na primjer, registrujemo frazeme terati, goniti vetar kapom, pucati u vetar i hvatati vetar rukama, sve u značenju raditi uzalud neki posao. Potom imamo u vetar govoriti, jadati se u vetar, brbljati, bacati reči u vetar, u značenju govoriti nešto uzalud, u prazno, za koje u španskom jeziku, na primjer, pronalazimo ekvivalent u obliku frazema palabras al viento. Kada su u pitanju frazemi sa leksemom grom, to jest trueno u španskom jeziku, uočava se znatna disproporcija u broju frazema koji ih sadrže u svom sastavu, budući da ih je dosta više u srpskom jeziku nego što je to slučaj u španskom. Tako, na primjer, ono što smo registrovali u španskom jeziku jesu samo dva frazema, to su dar alguien el trueno gordo i escapar del trueno i dar en el relámpago, gde prvi frazem nosi značenje reći ili raditi nešto što će izazvati veliki skandal ili prouzrokovati neke neprijatne posledice, i drugi kojim se izražava da je neko izbegao jednu nesreću, a potom upao u drugu. Ova imenica se kao posebno plodotvorna pokazala u našem korpusu srpskog jezika, i to pre svega za nastanak kletvi i psovki, pa tako, na primjer, beležimo psovke grom i pakao ili 100, to jest 300 gromova, kao dve varijante jednog istog frazeologizma.
koje se koriste zapravo, to jest izgovaraju se najčešće u ljutnji, ali također registrujemo i kletve grom te ubio ili grom te spalio, ubila te strela od groma, za koje kao semantički ekvivalent možemo da ponudimo španski frazem mal rayo te parta, koji je nešto drugačijeg leksičkog sastava, budući da umesto lekseme grom imamo leksemu munja, ali je naravno jasno da obe pripadaju istom leksičko-semantičkom polju. Kada su u pitanju frazemi sa leksemom magla, to jest niebla, u španskom ne pronalazimo ni jedan frazem koji u svom sastavu ima ovu leksemu, dok se ona u srpskom jeziku pokazala kao vrlo produktivna, budući da je zapravo motivisala nastanak velikog broja frazema. Većina njih, naravno što je očekivano, izražavaće neku nejasnoću, neku neizvesnost, neostvarljivost, nasumičnost i tako dalje. I zanimljivo je napomenuti da su svi registrovani frazemi sa ovom leksemom zapravo razvili negativnu konotaciju. Neki od njih su, na primjer, kao kroz maglu, kao guske u magli, ići u maglu, loviti maglu, magla mu pala na oči i tako dalje. Kada su u pitanju frazemi sa leksemom munja, za nju u španskom jeziku pronalazimo dva ekvivalenta, a to su sinonimne lekseme relampago i rayo. I frazeološka značenja koja najčešće razvijaju jesu ona kojima se izražava da se nešto desilo neočekivano i iznenada, kao na primjer u frazemu kao munja pogoditi ili kao munja ošinuti, ili se pak sa druge strane akcent stavlja na brzinu kojom se nešto odigralo, kao što je to slučaj u frazemima kao munja ili kao munja leteti, a pronalazimo i jedan španski ekvivalent, a to je zapravo como relampago, koji također kao u srpskom jeziku znači odraditi nešto brzo ili hitro. Sljedeći analizirani par su frazeologizmi sa leksemom sneg, to jest nijeve u španskom jeziku. Kada je u pitanju ovaj leksički par, u srpskom jeziku pronalazimo 3 frazema sa ovom leksemom, dok u španskom registrujemo svega jedan. Tako u srpskom jeziku pre svega registrujemo poredbeni frazem beo kao sneg, kojim se jasno naglašava da je nešto vrlo ili sasvim belo. I iako ni u jednom od konsultovanih rečnika zapravo ne pronalazimo frazem blanco como la nieve, koji bukvalno znači beo kao sneg, na osnovu sopstvene frazeološke kompetencije možemo da kažemo da je on u savremenom španskom jeziku frekventan u upotrebi, tako da bi mogao da se ponudi kao ekvivalent ovom srpskom frazemu. Pored toga, u srpskom registrujemo još mariti za nekoga ili za nešto kao za lanjski sneg i peći sneg na ražnju. Zanimljivo je napomenuti ovdje da je ovaj leksički par sneg, to jest nijeve, i u srpskom i u španskom jeziku zapravo motivisao i nastanak antroponima, to jest ženskih imena Snežana u srpskom i nijeve u španskom. Pretposlednji par su zapravo oni frazemi koji u svom sastavu sadrže konstituent rosa, to jest rosio u španskom, i zapravo pronašli smo samo 2 takva frazema u srpskom jeziku, dok ih u španskom ne registrujemo, vidjet ćemo kasnije i zašto. I to su frazemi poredbeni mlad kao rosa i mlad kao rosa u podne, koji jasno stoje u antonimijskom odnosu, budući da se ovaj prvi frazem koristi u značenju pun mladalačke svežine, dok sa druge strane ovaj drugi zapravo označava osobu koja je stara, to jest vremešna. Posljednji par su frazemi sa leksemom mraz, to jest elada u španskom jeziku, i također smo pronašli frazeologizme samo u srpskom jeziku, dok ih u španskom ne registrujemo, i to su frazem mraz pred zoru je najjači, kojim se označava da je nešto najteže pri kraju, baš onako kao što je i mraz, to jest kao što mraz najviše steže upravo pred zoru, to jest kada se noć završava. I također nalazimo frazem pao, pade mu mraz na obraz, koji nosi značenje postideo se, promenio se u licu od stida. Navedeni frazem je motivisan slikom da se osobi koja je zapravo provela neko određeno vreme na mrazu obrazi zacrvene, a to je slična i fiziološka reakcija do koje dolazi kod čoveka kada se iz nekog razloga postidi. Postoje naravno frazeologizmi koji mogu da se ponude i ovde kao ekvivalenti, na primjer u španskom jeziku imamo ponerse como un tomate, gde se zapravo osoba koja se zarumenela, pocrvenela poredi sa paradajzom. Što se tiče samih zaključaka, ukratko ću i to samo da iznesem, kao najproduktivnije lekseme pokazale su nam se kiša, oblak, vetar, grom i magla. Sa druge strane, kao dosta manje produktivne su se pokazale lekseme munja, sneg, rosa i mraz, i to kažem posebno u španskom jeziku nisu se pokazale kao produktivne.
Fenomen da te određene lekseme koje su bile predmet analize ovog rada zapravo ne razvijaju frazeološka značenja u španskom, a sa druge strane ih razvijaju u srpskom kao što smo videli, može da se objasni zapravo klimatskim razlikama koje postoje na tlu Srbije i na tlu Španije, te ti meteorološki fenomeni kao što su magla, rosa i mraz nisu tako učestali u Španiji koliko jesu u Srbiji, pa samim tim nisu ni motivisali nastanak frazema. Jedan od važnijih zaključaka do kojih smo došli analizom jeste da se odlike analiziranih meteoroloških prilika metaforički preslikavaju na čoveka, kako na njegove modele ponašanja, tako i na njegove karakterne osobine. I ovde se prvenstveno radi o prikazivanju neraspoloženja kroz određene frazeme koji oslikavaju prirodne nepogode kao i o nagloj, iznenadnoj promjeni raspoloženja čoveka. I takvi primjeri zapravo su samo još jedan od pokazatelja da slika i percepcija sveta oko nas u velikoj meri utiču na naše kognitivne sposobnosti i zapravo na način na koji tumačimo svet. Također smo došli do zaključka da je znatno veći broj frazema u oba jezika koji razvijaju negativnu konotaciju u odnosu na one koji razvijaju pozitivnu, budući da nasuprot letu i proleću godišnja doba kao što su jesen i zima uglavnom se povezuju sa sivilom, sumornošću, tamom, tminom, pa takvi fenomeni u najvećem broju slučajeva i ne mogu da zrače pozitivnom konotacijom. Ovu analizu je moguće dodatno i proširiti, analizirati još neke leksičke parove, kao što su, na primjer, led, jelo, hladnoća, frio, oluja, tormenta, mećava i tako dalje. Ali eto, mi smo se ograničili za potrebe ovog, za rad istraživanja, smo se ograničili na tih 9 koje sam vam navela. Hvala vam na pažnju. Evo, ovo je bio posljednji rad danas i za ovu sesiju i za današnji dan.